Manando mwancho muligerelia bweti vya Voice of Victory nande nebiro binde bya gukwarigania somure Ebikogorwa nigo bikuru no butambe kirongo wote binga tusanga manaye wika omoire nande mna tieka wose miabu kera litiko tokwene kingango igatura sore tonya komanya eke ebonjiriro bwao karambonjiri kyoboga kara ngwanjira no lemna Ebikogorwa nigo bikuru nande nkekogera wacha geto bonjiriro bigo mwancho muligerelia egere tumanyenga omugano no rulio yiga nainda andake ngwanjira no lekero ogokora byasare biga eganga yawe nereli usingikia kwirito gachake byasare biga mwancho muri na litikuria rero ninde no mugoke kirutura chikubwatirana no munchiriro yo moto chikumayomboga no rulio yiga egere tunyaye komanya amaine Ebikogorwa nigo bikuru yo kore turumuro biga nyongoro ko petrol machine ngode itara na nche wika omerio Samire tanguru kuria nchangu Jeno monjero rime ya Kisii County. Igongobera next to Kisii Stadium Gate. Bia mono lea anene mono no te byo mwancho muri ko digereti indi wacha geto bonchiri obwao. Bonchiri bwa nigo nabo chage to mwaka 2016 after college. Retan no mono gacha ko bonchiri oboiga owate betenga ebesa ya buriti gancha kyo bonchiri maita mondo naro rate bengo gacha ko bonchiri egere nanjembwe kana abantu ban inkikia usugumete mono gacha ko bonchiri Kia gete ngacha ko bonchiri bwana kero bwimo bwa kongete nganyora timbu ati no nyambese ngokorera kende kagera ngarengera linganse go chake byasara no bongo nyono ne bese yungomenyere omaitanda ake nainde kero to kuraligereri kero monda chakero bonjori ngotwarale inkia uchakero sibese cha uchakera ane mono watebiro kwa korte college ga otenga tigo chako bonjori dio boiga capital sibese nchiro go chakera ngai kwate betenga andake ngai ngorus okone tio bole mosengi wa kare to bacha bonjori bwane go nacha gete ko ntinyanya igo nasabete moiboli siringi 800 ngacha kirororo ngagura chinyanya chia 800 plastic nabwate musani getombegete market nganyara kobugi ngwaranse nanya kwon nanyora ngachange chikonya konge faida ngora baka nganyora nge stock yane yabeiro byango nyara cross faida ingi igo omaite andake omonda ko bwo ikobekira nzibeze baka chibe chinyinge omayo chake byasare biga watebiro ngo wachagerete 800 nando gwatebyo moiboli njenga 800 chioka nchake ne chinyanya ikreti nyoene chinyanya iga inkeiga egere chako kunchiriyo biga by then lea andake kero gwacha to bonjiriyo biga bwe chinyanya ebinto mbiro kwa ngwetero se ebinto mbiro kwa ngo isome umaite na kwa wete college na wakonya chibese kwanyore chibese uso wacha kero koro chibese chingi yake na kikwengo ene kinga chibese chiga ngochi beko rasenjire ngiyegere onya gusuka sibese cyane kero nachagete konya korose faida ngenge tinje tigo kire na faida eligo nachagete ngomenta na mente gente kingao kana nyore na rosire faida ngiyanga mente getungo kanya nyore faida ngiyanga rete cabbage kanya nyore faida ngiya ngamenta baka mapopo kurwabu ngara kore byasere byasama tukatari make ikagera ngacha korengera kinabere market nande obeso na rosiri mboisa ino biye kagera ngacha koigora spare part HPP igo wacha krisinyanyo gatebanga kero na korre igake usina agachira ni chibese chiga chiabire bonti gancha ake nando bonchiri which spare part HPP nande libone byasara BHP kunya bya bwatrenze andake kero wa ikire bonne gas spare part HPP ngure boli olengi na tikira sinyanya go save byasara byesinyanya ngora ko ichebiro tindi kweboli ekiagera ebyasara by'echipigipigi byabere bikongira buya yani ncho kuno koma kwa gukina kuri step end igo kero kwa step end mwancho moligele go school cheche eyende yale aho tebanga akaracha akakon sinyanya agachakira 800 kira urasi 800 chiga atechwese chinanya orengo bekira niagere nchake obonjerira ogose nchake byasere biga byo kon spare parts HPP ndi andake umuntu naro chako tebanga injibono byasara ne byechinyanya njinongo kwera bege kiagera ndo singa byangirira byagera gano bwa chakirete nandi byachakira kwa chibese wonto kuna kugeranya ni koligende kende njura tayo muntu
oyo kogani kobera ase egiasera ekemo naende aroche mbuya gekomoira igo ndamotebia naende ndabwaterera obokong'u ekiagera ninche igo nabwate omong'uso gete okogani gete ekagera ngarwa aria ngacha ase echipigipigi igo naroche chiduka igo chiarenge ngaki eywo chiduka chiarenge na emteira na rafiki na sefro chisato chioka ninche ngateba nse gosoa ororo nkaba oyokane ngaki eywo nkaba nkorete ebinto bionde original kabisa narakumete sana nakabaire stadium egari ebiasera embuya biarang'ireti kabisa. Omonto oria ogoteba ng'a inche ndakega inche na omoncheri bwa echinyanya naende nabeire amatuko amange omaite ngoteba bare ekero kwabeire amatuko amange bono kwabeire immune yaani abwo nore bono ebike nabio kwamanyire but now omonto nare ogoteba ng'a tiga ndateme eke kende naye gwatebire ndakora oboncheri oboiga bwokoroneria bono spare parts naende I remember that's when ebiasera bia echipigipigi biachagete gocha bono and then kero kwaonire spare parts echiao mbuya kiokorera ane mono enchera okorosi chibese nenchera gwakarosi chibese naende egento nkere kende oratebe ng'a iga bono nabo ngosika naende gochia step naende nse konyora chibese buya okogani kwane naende ntagete mbeke spare parts echigari okogani kwane toli gotenena ase amo ekiagera ebese yokonyora toli goteba ng'a ebese eyang'isanire naende ntaito gwonchereri gochia ase egento kende igo togotsemi monto buna oria otebire ng'a egento ege onye na oboncheri bwa echinyanya gose no echiro iga iga inche nongobera iga echiro emiaka yane yonsi bamanye ng'a nabo gosika korwa iga iga naende oende ase step abandon please karang'irorire buya naye ngoteba naki omonto buna aye bono ogoteba ng'a bono otaito gosika gochia ase obondi bwa spare parts chia echipigipigi omonto nare ogoteba ng'a bono chibesa echi nanyorire tingoratenena ndatigara gokora eke gosa aiga ase ende bono iga naisanekire naikire iga iga lakini bono aye otaito gosika inki orateba omonto buna oyo ogoteba ng'a iga nare aisanekire gose goisaneka monto tori goisaneka ense eye tori goisaneka ase oboimo bwa ense enche ekero narigereire goisaneka ngoyo igo tokorigia mpaka engaki ya omoiso tingoisaneka ntaranyora egintagete gose buna okogani kwane kori ndakomaite ribori ndirore rabe rikong'wake kwarosire chibese kwabekire efamiri yao buya maybe naye breadwinner ye family yeiga nawe koira abana be school nawe okarekere kemo naki abana bao ba expected mami akikuja jioni naki be expected kubasa baga netingende nendagera n'omwana kira gutumire egento atagete muno omoibori nabo komoirera egento kero kintagani barare enchara mwana gutuma egento tomoirera naende kero tokorigereria nene mono lea oboncheri obo gokwara abakorire nere otantebia emiaka gwakorire lakini nene kwara abakorire nimaito nobwate experience nomonto nare otaito gochaka oboncheri otamwamia nini oyo ogochaka obonchereria ne toka 200 obwate inche ndatebia omonto ng'a tokumoyo chaka na 200 chiri chiao egento ekero notware imani otware omoyo bwa ebiasara bwanche egento ogokora 200 echi iga ekero gwachibekire ase ebiasara ekero egokwa faida goiko omenye obogima koreng'ana na ekewango keria gia chibesa chiago tonyore faida bwegokia mambiorere goiko omenye na obogima bori ne chibesa iria okonyora so tatie faida eria gokonyora kwarigake nke kwagacha kwarigake nke kwagacha kwanya kokinia ebiasara biao ng'ora naye gwacha koruka omonto kerengeri kiasano mwancho omorigereria andake mundu tete gochaka obonchereria nabo gochaka mbuya but now efaida ekwarosire goteba ng'a efaida engori yonsi nabo kunya kogachangange ekiagera noganetie obogima mambi bonchereria ngine kerengeri ekero aselea ekero togendere togosanga naye gaigo mwancho omorigereria nyoranga nase Ebigwansa nigo Ebikogorwa ime TV ya Voice of Victory ritsikeriga tore na lea ekero togosanga nero mboga noe ase oboncherere bwae ase omocheo bosongo naende ng'aki obonchereria bwae bwamosukire lea ekero naende tokogendera gochia moto obonchereria obo igo bwakwenekeiri gwakorera ebinto bire bitato ebio oroche ng'a onye tari obonchereria obo iga kanga tindaika iga gose ntari obonchereria obo iga kanga bana bane mbachiete school onye tari obonchereria obo iga kanga nyonje tindochi ng'aki obogima bwane bore kiagera omaite omonto nare goteba ng'a inche buna ngwirigereria ase ekero rere iga
tingo nyara onye timbwati pesa yani ebesa nero keregendo but now there COVID-19 ninja achete obugima bwara kongire na kikwangu nya ko maintain gusina kikwangu nya kogendera no bunjiri bwao ekero maybe might be asratali mat consbi go pick na kyo kunyara ko bago gotebanga rero tindo siti mambiaro nga kingo kora mambi gote atini bocha aso bunjiri bwo aya ekero taroste gonchira nanga rero tindo siti na ekero roseti ngwanchira no ringa no roseti ngwanchira ne social nende on kero kero roseti na kero taroseti bado nayo olioli igo mami nani wika ujitume oitume omaye konyora nainde inki mambi kwali ngucha konyora omaito mundu nara gotebanga omondo yosokire chibesa bwati nyinge tamaitinga no bwate mechande bere tatu igo gwetera ele asobunchirio boiga andake kwara bakorire myake mengi michando kyo goteba monene kwanyore maybe obatabaire moiringo tara otanje tingo myaka gali odia na bakonge spare part nje ko mwagana inere mechande se biashara ekero narora chakurire omukabesi kero kwa moire ogenderene takuirana inere challenge ne gutoka se biashara lakini ekero otagete gwebuke challenge goiko obo mukonkuru eden Gonye kitabu eden to wende gotwara no moito wende komotebinga omoiri eden nera usina bongo biashara ne biashara na boire bogocha sanga biashara ne biashara oboire bogocha sanga kiagera andake wa koiro moiri oyo chire mambi na no gan testoki yenga yogo cha konyonyora igo ndako mundu chako bunchire igotele abuna otebaga iga oboiri ngando ne biashara ngando ikiagere ganga yawe nene gwacha ke biashara biga no konyore bese ne bese enchiro konyora ninchirere ngongu le amoite andake mundu akobane boncho limboli raisi no bokongu bole lakini kero oeto moyo no kwigena ngangu ngogendrole biashara na sanko bwatsi ole ngogenderole ebiashara nebya ikiagera engeri yawe yakira lituko ngonyorole ngoragirole ngomenyole buya ebese yawe no egenete ngane yawe ngonyorole ekine kindatebe mbobwato buya bwaye onchumo ligereria oboncherera mbobwato bwaye no buya bwaye kulende gaho kurigeria obuya borobo ngekiagera tokobeka obobe kiagera mondo ndo bwensi urabeka obobe takonyara kabaga konyora indagira kobeka semeza takonyara konyora obugima buli ochia sere na bana bae igo andake oboncherera ni maitembaro mondi geretsinga keche gosomotorere tukuricinse mechiga ande mono okwene kinga onchero ogosanga osenchero okore oboncherere bwao ebindombiro tabwende gokora totebi goboiri kando monda wo chirona ne hoteli okoni ocha komotebi na bona bukunyocha ya free itakukalia ngumu manjo moligelia ndai togende break nyegenga and then to kuirana ngokorera tora senseme yige kero tolena lea yige kero to kunya ko ligere liga sabari obunjiri ya ne liye yiga ebese yaro siringe ka kunya ka baga korera nyoranga Ebikogorwa niko bikora to skatambe ngorena tora seka tirige tambe egero togende na lea egero to chukora asenseme yiga go to skare